Республикӕйы хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Ныртӕккӕ цалдӕр объекты ивынц хӕтӕлтӕ. Хъармгӕнӕн куыстуӕтты та цӕуынц профилактикон мадзӕлттӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы бирӕ куыст нал ис. Бӕлвырддӕр радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Хъармгӕнӕн рӕстӕг нырма ӕрӕджы фӕцис, фӕлӕ ныридӕгӕн иннӕмӕ цӕттӕ кӕнын райдыдтой. Ӕгас республикӕйы дӕр ивынц хӕтӕлтӕ, уымӕ гӕсгӕ кӕцыдӕр хӕдзӕртты хъарм дон нӕй. 24 май раз Иосиф распоряжение. Мое распоряжение гӕсгӕ уым цы куысты амонд сты, Иосы куысты фӕдыл архайынц ӕртӕккӕ на городской тепловой сетьты. Уӕхӕдӕг уынут, тынг бирӕ куыст кӕнынц ӕмӕ адӕмӕн ныртӕккӕ хъарм дон фаг нӕ кӕны, нӕй сӕм ныртӕккӕ нӕ куыст хъуамӕ раздӕрӕй фӕкӕнӕм, ӕмӕ адӕмӕн хъарм дон ратдзыстӕм. Базар Аланы цур зӕххы бын цы хӕтӕлтӕ ис, уыдон 30 азӕй фылдӕр ивд нӕ уыдысты. Чи зоны сӕм ныр дӕр нӕ бавнӕлдтаиккой, фӕлӕ ӕрӕджы сӕ куыст къуылымпытӕ кӕнын райдыдта. Хӕтӕл фӕхуынкъ, ӕрмӕст бампъузынӕй фарста аиуварс кӕнӕн нӕ рауайдзӕн, хъӕуы цы бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын. Планируем, значит, заменить теплотрассу диаметром 530 миллиметров, протяженностью 250 метров, то есть общая потребность в трубе составляет около 500 метров. Это наиболее ответственный участок, именно расположенный на территории БАМа. Планируем закончить работы, значит, 10 числа. И в понедельник, будем надеяться, 11 числа люди должны получить горячую воду. Республикӕйы ис 190 хъармгӕнӕн куыстуатӕй фылдӕр. Ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы сты 105. Уыдонӕй 35-ӕн профилактикон мадзӕлтты фӕлгӕты сбӕлвырд кодтой сӕ куыст. Фондзы та куыстытӕ цӕуынц ныртӕккӕ. Владикавказскӕйы уынджы хъармгӕнӕн куыстуаты лӕггӕдтӕй пайда кӕнынц 10 хӕдзары. Цы кусӕнгӕрзтӕй дзы пайда кӕнынц, уыдон заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты, уымӕ гӕсгӕ-иу сӕ куыст къуылымпы кодта. Были заменены три водогрейных котла полностью, полностью заменена обводка, запорная арматура, газовое оборудование, газовый счетчик. Также были установлены три расширительных бака новых. БАМ-ы дыууын ӕвдӕм июны ӕнӕхъарм донӕй архайынц 60 000 адӕймаджы бӕрц. Специалисттӕ Дзӕуджыхъӕуы хъармгӕнӕн системӕты куыст ӕмбӕлгӕ уагыл рацаразыны тыххӕй дысфӕлдӕхтӕй кусынц. Архайынц ӕппӕт къуылымпыдзинӕдтӕ тагъддӕр аиуварс кӕныныл. Гӕззаты Зӕринӕ, Отараты Зоя, Бызыкъаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.